Körfubolti. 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 Þyrla. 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 Áfram. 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 Nöyt. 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 Félagsleg. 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 Aðskilja. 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 Lítra. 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 Guðrækni. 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 Orka. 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 Hefðbundin. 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 Körfubolti. Körfubolti. Þyrla. Þyrla. Áfram. Áfram. Naut. Naut. Félagsleg. Félagsleg. Aðskilja. Aðskilja. Lítra. Lítra. Guðrækni. Guðrækni. Orka. Orka. Hefðbundin. Hefðbundin. Lengur. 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 Hvort. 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 Hljóðnemi. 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 Myrkur. Myrkur. Myrkur.
Myrkur. Láta. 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 Hjól. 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 Náttúrulegt. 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 Röð. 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 Þorp. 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 Skáldsaga. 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 Lengur. Lengur. Hvort. Hvort. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Myrkur. Myrkur. Láta. Láta. Hjól. Hjól. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Röð. Röð. Þorp. Þorp. Skáldsaga. Skáldsaga. Byssu. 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 Klefi. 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 Þjórfé. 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 Hvað. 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 Bónus. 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 Verja. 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 Heiðarleiki. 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 Vilt. Vilt.
Vilt. Vilt. Verð. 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 Reikistjarna. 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 Byssu. Byssu. Klefi. Klefi. Þjórfé. Þjórfé. Hvað? Hvað? Bónus. Bónus. Verja. Verja. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Vilt. Vilt. Verð. Verð. Reikistjarna. Reikistjarna. Snúa. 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 Bifreið. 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 Fluga. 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 Heimsálfu. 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 Aðskilnaður. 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 Bjarga. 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 Passavanti. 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 Eftirfylgni. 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 Vísindaleg. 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 Snúa. Snúa. Bifreið. Bifreið. Fluga.
Fluga. Heimsálfu. Heimsálfu. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Bjarga. Bjarga. Passavanti. Passavanti. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Vísindaleg. Vísindaleg. Súrefni. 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 Hveiti. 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 Froskur. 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 Keppninni. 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 Skólastjóri. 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 Passa. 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 Krakki. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Vellinum. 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 Öldungur. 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 Súrefni. Súrefni. Hveiti. Hveiti. Froskur. Froskur. Keppninni. Keppninni. Skólastjóri. Skólastjóri. Passa. Passa. Krakki. Krakki. Rugla saman. Rugla saman. Vellinum. Vellinum. Öldungur. Öldungur.
Skilaboð. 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 Þú. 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 Krukku. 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 Einstakt. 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 Heimurinn. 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 Vináttu. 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 Undrandi. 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 Deyð. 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 Alvöru. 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 Leiðangur. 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 Skilaboð. Skilaboð. Þú. Þú. Krukku. Krukku. Einstakt. Einstakt. Heimurinn. Heimurinn. Vináttu. Vináttu. Undrandi. Undrandi. Deyð. Deyð. Alvöru. Alvöru. Leiðangur. Leiðangur. Bí. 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 Stuðningur. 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 Gildi. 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 Herferð. Herferð. Herferð.
Herferð. Neðanjörðarlest. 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 Drög. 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 Kenna. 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 Kafbátur. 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 Járn. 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 Uppáhalds. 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 Stuðningur. Stuðningur. Gildi. Gildi. Herferð. Herferð. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Drög. Drög. Kenna. Kenna. Kafbátur. Kafbátur. Járn. Járn. Uppáhalds. Uppáhalds. Ár. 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 Austur. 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 Eiginmaður. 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 Skóla. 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 Til. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Hellir. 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 Svar. Svar.
Svar. Svar. Engin. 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 Von. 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 Ár. Ár. Austur. Austur. Eiginmaður. Eiginmaður. Skóla. Skóla. Til. Til. Einbeita sér. Einbeita sér. Hellir. Hellir. Svar. Svar. Engin. Engin. Von. Von. Stolt. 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 Ríkisborgari. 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 Búnaður. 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 Skarpur. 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 Frammistaða. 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 Samstarfsaðili. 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 Armur. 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 Takmörk. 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 Punt. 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 Dúf. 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 Stolt. Stolt. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Búnaður.
Búnaður. Skarpur. Skarpur. Frammistaða. Frammistaða. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Armur. Armur. Takmörk. Takmörk. Punt. Punt. Dúf. Dúf. Gera. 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 Fallíf. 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 Ríða. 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 Tæki. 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 Sturtu. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Neikvætt. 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 Fæðing. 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 Frá. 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 Kynlíf. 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 Gera. Gera. Fallíf. Fallíf. Ríða. Ríða. Tæki. Tæki. Sturtu. Sturtu. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Neikvætt. Neikvætt. Fæðing. Fæðing. Frá. Frá. Kynlíf. Kynlíf.
Fjórðungur. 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 Gæði. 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 Temja. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Umrita. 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 Hæpni. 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 Vélmenni. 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 Mengun. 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 Misnotkun. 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 Sammála. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Gæði. Gæði. Temja. Temja. Vísa til. Vísa til. Umrita. Umrita. Hæpni. Hæpni. Vélmenni. Vélmenni. Mengun. Mengun. Misnotkun. Misnotkun. Sammála. Sammála. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hjálm. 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 Saga. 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 Fyndið. Fyndið. Fyndið.
Fyndið. Meiðsli. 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 Loka. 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 Nutta. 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 Alþingi. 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 Ól. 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 Hár. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hjálm. Hjálm. Saga. Saga. Fyndið. Fyndið. Meiðsli. Meiðsli. Loka. Loka. Nutta. Nutta. Alþingi. Alþingi. Ól. Ól. Hár. Hár. Undra. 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 Höll. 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 Framleiðandi. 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 Maur. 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 Teikna. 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 Blása. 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 Dauður. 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 Rúlla. Rúlla.
Rulla. Rulla. Ræða. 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 Tilgangur. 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 Undra. Undra. Framleiðandi. Framleiðandi. Maur. Maur. Teikna. Teikna. Blása. Blása. Dauður. Dauður. Rúlla. Rúlla. Ræða. Ræða. Tilgangur. Tilgangur. Kanna. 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 Samþykkja. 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 Dýragarðinum. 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 Sigla. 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 Innbyður. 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 Þumalfingur. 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 Rétt. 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 Setja. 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 Licht. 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 Klukkustund. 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 Kanna. Kanna. Samþykkja. Samþykkja. Dýragarðinum.
Dýragarðinum. Sigla. Sigla. Innbyður. Innbyður. Þumalfingur. Þumalfingur. Rétt. Rétt. Setja. Setja. Lykt. Lykt. Klukkustund. Klukkustund. Gler. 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 Erfiðleikar. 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 Bros. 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 Hraður. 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 Gróft. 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 Öðruvísi. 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 Einkennandi. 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 Handrit. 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 Álfur. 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 Vinna. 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 Gler. Gler. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Bros. Bros. Hraður. Hraður. Gróft. Gróft. Öðruvísi. Öðruvísi. Einkennandi. Einkennandi. Handrit. Handrit. Álfur. Álfur. Vinna. Vinna.
Pakki. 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 Fljóta. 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 Efst. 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 Andaðu. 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 Skoðun. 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 Andvarpa. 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 Hækka. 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 Viðauka. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Emerald. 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 Pakki. Pakki. Fljóta. Fljóta. Efst. Efst. Andaðu. Andaðu. Skoðun. Skoðun. Andvarpa. Andvarpa. Hækka. Hækka. Viðauka. Viðauka. Í alvöru. Í alvöru. Emerald. Emerald. Ímyndunarafl. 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 Þjóta. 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 Dauða. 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 Ken. Ken. Ken.
Ken. Grím. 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 Líffæri. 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 Alþjóðlegt. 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 Skynsamlegt. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Borð. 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 Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Þjóta. Þjóta. Dauða. Dauða. Ken. Ken. Grím. Grím. Líffæri. Líffæri. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Aftur á bak. Aftur á bak. Borð. Borð. Fylgja. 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 Setning. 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 Tákna. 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 Viltur. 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 Veðurfar. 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 Snara. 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 Kvarta. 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 Úlfur. Úlfur.
Úlfur. Úlfur. Leiðtogi. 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 Vanrækslu. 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 Fylgja. Fylgja. Setning. Setning. Tákna. Tákna. Viltur. Viltur. Veðurfar. Veðurfar. Snara. Snara. Kvarta. Kvarta. Úlfur. Úlfur. Leiðtogi. Leiðtogi. Vanrækslu. Vanrækslu. Ætla. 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 Baka. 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 Endurvinna. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Málmur. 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 Dós. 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 Hljóður. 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 Nákvæmlega. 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 Samvinnu. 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 Sjá. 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 Ætla. Ætla. Baka. Baka. Endurvinna.
Endurvinna. Minna á. Minna á. Málmur. Málmur. Dós. Dós. Hljóður. Hljóður. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Samvinnu. Samvinnu. Sjá. Sjá. Íbúa. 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 Hjónaband. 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 Skýjakljúfur. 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 Stangir. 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 Verkfræði. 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 Bók. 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 Dögun. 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 Stökk. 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 Sjávar. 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 Skáp. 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 Íbúa. Íbúa. Hjónaband. Hjónaband. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Stangir. Stangir. Verkfræði. Verkfræði. Bók. Bók. Dögun. Dögun. Stökk. Stökk. Sjávar. Sjávar. Skáp. Skáp.
Hæll. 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 Hljómtæki. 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 Unsa. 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 Ljón. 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 Tegund. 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 Standa. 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 Efni. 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 Bundin. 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 Stimpill. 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 Aðlandi. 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 Hæll. Hæll. Hljómtæki. Hljómtæki. Unsa. Unsa. Ljón. Ljón. Tegund. Tegund. Standa. Standa. Efni. Efni. Bundin. Bundin. Stimpill. Stimpill. Aðlandi. Aðlandi. Blautur. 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 Hönnun. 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 Opinber. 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 Renna. Renna. Renna.
Renna. Vatn. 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 Smetla. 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 Það. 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 Kunn. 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 Sitja. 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 Varð. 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 Blöytur. Blöytur. Hönnun. Hönnun. Opinber. Opinber. Renna. Renna. Vatn. Vatn. Smetla. Smetla. Það. Það. Kunn. Kunn. Sitja. Sitja. Varð. Varð. Gras. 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 Tilni. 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 Sársauki. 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 Hætt. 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 Kallaður. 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 Vitlaus. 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 Varlega. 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 Kurtis. Kurtis.
Kurtes. Kurtes. Kilve. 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 Upp. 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 Gras. Gras. Tilni. Tilni. Sársauki. Sársauki. Hætt. Hætt. Gallaður. Gallaður. Vitlaus. Vitlaus. Varlega. Varlega. Kurtis. Kurtis. Kilvu. Kilvu. Upp. Upp. Prinskessa. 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 Veitingastaður. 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 Nema. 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 Ævintýri. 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 Klukka. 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 Kvolpur. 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 Lífið. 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 Vefja. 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 Undirrita. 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 Hirðir. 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 Prinskessa. Prinskessa. Veitingastaður. Veitingastaður. Nema.
Nema. Ævintýri. Ævintýri. Klukka. Klukka. Kvolpur. Kvolpur. Lífið. Lífið. Vefja. Vefja. Undirrita. Undirrita. Hirðir. Hirðir. Rólegur. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Forvitin. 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 Arkitekt. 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 Meðlimur. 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 Skelfilegt. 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 Öskra. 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 Hlusta. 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 Miskilja. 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 Gameskip. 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 Rólegur. Rólegur. Við hliðin á. Við hliðin á. Forvitin. Forvitin. Arkitekt. Arkitekt. Meðlimur. Meðlimur. Skelfilegt. Skelfilegt. Öskra. Öskra. Hlusta. Hlusta. Miskilja. Miskilja. Gameskip. Gameskip.
Skrýmsli. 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 Allt. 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 Máltíð. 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 Verkfræðingur. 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 Þétt. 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 Syngja. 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 Útskrifast. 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 Máttur. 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 Nauðsynlegt. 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 Bjóða. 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 Skrýmsli. Skrýmsli. Allt. Allt. Máltíð. Máltíð. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Þétt. Þétt. Syngja. Syngja. Útskrifast. Útskrifast. Máttur. Máttur. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Bjóða. Bjóða. Hugmyndafræði. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Skartgripir. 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 Svara. Svara. Svara.
Svara. Læknisfræðinlegt. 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 Fyrirkomulag. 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 Myndavél. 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 Yfirborð. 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 Hrísgrjón. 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 Gestgjafi. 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 Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Benda á. Benda á. Skartgripir. Skartgripir. Svara. Svara. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Myndavél. Myndavél. Yfirborð. Yfirborð. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Gestgjafi. Gestgjafi. Þörf. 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 Lúa. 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 Rust. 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 Roller. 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 Þjást. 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 Og. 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 Hlutverki. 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 Athygli. Athygli.
Athygli. Athygli. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Ástand. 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 Þörf. Þörf. Lúa. Lúa. Rust. Rust. Roller. Roller. Þjást. Þjást. Og. Og. Hlutverki. Hlutverki. Athygli. Athygli. Skipta um. Skipta um. Ástand. Ástand. Kipper. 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 Fólk. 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 Læsa. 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 Klón. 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 Húð. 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 Ský. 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 Sauðfé. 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 Árangur. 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 Greiði. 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 Kipper. Kipper. Um. Fólk.
Fólk. Læsa. Læsa. Klón. Klón. Húð. Húð. Ský. Ský. Sauðfé. Sauðfé. Árangur. Árangur. Greiði. Greiði. Vettvangur. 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 Samina. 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 Minstur. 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 Afrita. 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 Villa. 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 Skipta. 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 Skór. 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 Virðast. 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 Framtíð. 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 Sorp. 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 Vettvangur. Vettvangur. Samina. Samina. Minstur. Minstur. Afrita. Afrita. Villa. Villa. Skipta. Skipta. Skór. Skór. Virðast. Virðast. Framtíð. Framtíð. Sorp. Sorp.
Ljómandi. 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 Hringja. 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 Vinnustofa. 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 Bilen. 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 Skava. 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 Pilla. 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 Upphrópunar. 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 Kvittun. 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 Ráðgáta. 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 Alveg. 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 Ljómandi. Ljómandi. Hringja. Hringja. Vinnustofa. Vinnustofa. Bilen. Bilen. Skafa. Skafa. Pilla. Pilla. Upphrópunar. Upphrópunar. Kvittun. Kvittun. Ráðgáta. Ráðgáta. Alveg. Alveg. Gjöf. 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 Könguló. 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 Eia. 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 Heimsækja. Heimsækja. Heimsækja.
Heimsækja. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Krabbi. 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 Staða. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Svo. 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 Sjúkdómar. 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 Gjöf. Gjöf. Könguló. Könguló. Eyja. Eyja. Heimsækja. Heimsækja. Annað hvort. Annað hvort. Krabbi. Krabbi. Staða. Staða. Safna saman. Safna saman. Svo. Svo. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Ómskoðun. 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 Dýrmætur. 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 Fyrirvara. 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 Hvorki. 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 Nú. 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 Saltur. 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 Blaða. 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 Tilraun. Tilraun.
Tilraun. Tilraun. Ferðamaður. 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 Ömurlegt. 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 Ómskoðun. Ómskoðun. Dýrmætur. Dýrmætur. Fyrirvara. Fyrirvara. Hvorki. Hvorki. Nú. Nú. Saltur. Saltur. Blaða. Blaða. Tilraun. Tilraun. Ferðamaður. Ferðamaður. Ömurlegt. Ömurlegt. Breyting. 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 Saman. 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 Veikur. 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 Dýr. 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 Verkefni. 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 Skilyrði. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Trúverðug. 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 Erðafræðilega. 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 Fylla. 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 Breyting. Breyting. Saman. Saman. Veikur.
Veikur. Dýr. Dýr. Verkefni. Verkefni. Skilyrði. Skilyrði. Koma á fót. Koma á fót. Trúverðug. Trúverðug. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Fylla. Fylla. Stofnunarinnar. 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 Menga. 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 Neðst. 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 Blóð. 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 Af. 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 Vel. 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 Gelta. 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 Snúningur. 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 Þekki. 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 Fótur. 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 Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Menga. Menga. Neðst. Neðst. Blóð. Blóð. Af. Af. Vel. Vel. Gelta. Gelta. Snúningur. Snúningur. Þekki. Þekki. Fótur. Fótur.
Vöxtur. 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 Jarða. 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 Sveifla. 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 Fangelsi. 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 Kafli. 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 Flugmaður. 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 Ósammála. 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 Sap. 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 Eiturlif. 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 Skell. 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 Vöxtur. Vöxtur. Jarða. Jarða. Sveifla. Sveifla. Fangelsi. Fangelsi. Kafli. Kafli. Flugmaður. Flugmaður. Ósammála. Ósammála. Sapp. Sapp. Eiturlif. Eiturlif. Skell. Skell. Samband. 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 Djúft. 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 Meða. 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 Superman. Superman. Superman.
Superman. Viðskipti. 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 Lítið. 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 Blöðru. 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 Skína. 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 Regla. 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 Leikskóli. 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 Samband. Samband. Djúft. Djúft. Meiða. Meiða. Superman. Superman. Viðskipti. Viðskipti. Lítið. Lítið. Blöðru. Blöðru. Skína. Skína. Regla. Regla. Leikskóli. Leikskóli. Hátíð. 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 Fyrirfram. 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 Örugglega. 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 Professor. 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 Hált. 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 Bank. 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 Tobak. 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 Aðstoð. Aðstoð.
Aðstoð. Aðstoð. Umhverfi. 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 Deila. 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 Hátíð. Hátíð. Fyrirfram. Fyrirfram. Örugglega. Örugglega. Prófessor. Prófessor. Hált. Hált. Bank. Bank. Tóbak. Tóbak. Aðstoð. Aðstoð. Umhverfi. Umhverfi. Deila. Deila. Vegfarandi. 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 Líka. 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 Hetja. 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 Skjár. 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 Kostningar. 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 Sjómaður. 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 Flak. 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 Alvarlegt. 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 Hanski. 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 Hrista. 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 Vegfarandi. Vegfarandi. Líka. Líka. Hetja.
Hetja. Skjár. Skjár. Kostningar. Kostningar. Sjómaður. Sjómaður. Flak. Flak. Alvarlegt. Alvarlegt. Hanski. Hanski. Hrista. Hrista. Læknir. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Steik. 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 Bith. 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 Tau. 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 Sprengja. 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 Apa. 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 Tengingi. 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 Hætta. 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 Stormur. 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 Læknir. Læknir. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Steik. Steik. Bið. Bið. Tá. Tá. Sprengja. Sprengja. Apa. Apa. Tengingi. Tengingi. Hætta. Hætta. Stormur. Stormur.
Útlínur. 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 Hugsa. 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 Sönnun. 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 Viðskiptavinur. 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 Vaskur. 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 Meðvitað. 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 Sýnishorn. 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 Hringur. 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 Mannfjöldi. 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 Óþolinn. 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 Útlínur. Útlínur. Hugsa. Hugsa. Sönnun. Sönnun. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Vaskur. Vaskur. Meðvitað. Meðvitað. Sýnishorn. Sýnishorn. Hringur. Hringur. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Óþolinn. Óþolinn. Neta. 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 Au. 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 Áhugamál. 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 Sulta. Sulta. Sulta.
Sulta. Olusk. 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 Skipa. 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 Hetla. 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 Háskóli. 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 Útsending. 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 Sendingu. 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 Neta. Neta. Á. Á. Áhugamál. Áhugamál. Sulta. Sulta. Olusk. Olusk. Skipa. Skipa. Hetla. Hetla. Háskóli. Háskóli. Útsending. Útsending. Sendingu. Sendingu.